Nii, tere jõts. Tööhoos või? Mõtlesid nii raske roa välja, et juba nüüd pool tundi siin nihverdan metsa vahel. Tervist, tervist, Priidik! Ja tere, tere, ka teile kõigile. Ei mõelnud nii rasket rauga, tegelikult ma mõtlesin väga kerge roa välja. Nii. Aga mine sina mõtlesid? Meie põhitooraine välja. Meie põhitooraine, jah, selle suve uudistoode on siia kaela lõigud ürdiseguga. Ürdiseguga! Nii, ja võtta, lihad on ju... Läheb poodi, on igasugus punases marinaadis, kollases marinaadis, rohelises marinaadis, sinises, roosas. Roosas ma veel ei ole näinud, aga siin on ainult on liha ja niisugune ürdisegu on peal. Kus on kindlasti basiilikud? Raudselt tüübeni natukene, hästi vähekene, võibolla ka rosmariini ja niisugune mõnus paprikat. Ja. Just, et väikene vürts on ka juures. No, hästi pisikene. Just, ja siis meil on üks põhitoorena. See ongi see sama, seaga ära karabanat. Ürdi marinaadis. Ürdiseguga. Ürdiseguga, just. Vasse kuusselt. Ja mis veel? Meil on jälle antikaasa veini. Kuule, aga see läheb päris põnevaks. Alati sa tuled mingite veinidega, mingi... No aga grill ja vein, need käivad ju käsi käes. No loomulikult. Nii, aga minu toit täna. Siis, ma teen asja väga lihtsalt. Nii. See sama valmis sea karbonad, kaara karbonad. Ja sinna kõrvale ma teen peekoni, sibula, parmesani, no. Sibulad. Keetke sibul puljongis 5-7 minutit, siis lõigake see kuppelsid maha, tehke seest tühjaks, see sisu tükeldage peeneks, siis on mul siin keedetud kokku juba koor ja sibuleb siia sisse, natukene võib seda puljongi juba pikendada ja parmesan sinna juurde ja siis täidame sibulad ära, peekoni juba ümber ja otse grillile. Tavai, tuld. No, türitad rosmariini. Kuule, just täpselt. Kas ma arvan, et see läheb sibule ümber. Just. Tegelikult see idee, see on Jamie Oliveri, kõik me teame ju, kus on Jamie Oliver. Et tema vist esimest korda arvatavasti midagi selle lastest tegi. Aga ma olen natuke täiendanud selles mõttes, et mina kui suur tüümene fänn, siis ma panen kindlasti tüümene see juurde. Võras kasvab juba tüümene. Oi, muidugi. Ikkatiga võtate. Tüümene väljad. Ehk, et kui sibul on tühi. Koor on kokku keenud. Kasutame siis kas siis sellist mõnusat vahukoort, eks ole 30%-list. Uus vist on ta. Ja just. Ja natukene võib siia põljongit maitseks juurde panna. Ja siis värskeid ürte, eks tüümenit ja roosmariini. Ja siis roosmariinist peaks siis valima sellised natukene puisemad otsad. Just täpselt. Et nendest siis teha sellised tikud. Nii, ürdid siia juurde ja siis lõpuks parmesani, et me saame sellise mõnusa paksu massi, millega me sibulad ära täidame ja siis läheb peekon ümber ja siis roosmarini tikk sisse ja otse grillile, kuni krobedaks saab ja küll maitseb hea. No, samud kui akid, aga ma juba tahaks tegelikult nagu liha grillima hakata. Aga ma vaatasin, sul on kapsa supp siin valmis pandud. Mul on, see ongi, sellepärast ongi see, et liha grilli seeselt välja... Ära maitsestada ei valmis. No, ma tohin sinu liha ka panna grillile. See oleks mulle väga meeldiv, isad Toomid, tänan teid. Palun. Sest teil läheb ju aega jälle. Nii, ja endiselt siis taaskord see vana hea leel. Et 3 sekundit käsi seal kohal, siis on süsi valmis. Nii, ja siis ma panen ka siit mingit tomatid grillile. Mis on lisandeks see üldse? Ma teen küll niisuguse rohelise salati ja grillitud tomatid. Aa, küll see võib hea maitsta. Näed! Sip toidukene. Jaa, ma käitsin ta niimoodi mõnusalt paksuks, eks jah. Ja nüüd ongi selline apukoore sarnane mass. Ja nüüd ei ole muud, kui täidame need sibulad ära. Ja siia ümbere paneme üks ole peekoni. Ja kinnitame mitte lihtsalt tavalise tikuga, vaid roosmariini tikuga. Ja sa oled siis mõnel nagu väga sümboolne see. Ümber kruvid siis toorsuitsupeekon. Toorsuitsupeekon, just. No anna, ma aitan sind, sa oled jälle jännis, jah? Priit on nii tore pois, kogu aga aitab mind. Nii. Aps. Tik sisse. Ja nüüd selline vaffa sibulokene otse grilli peale. Eksime? Noh. Metsas sünnib. Ime. Tirkuses. No nii, liha. Ootu ilusad on need sibulakesed. Kuule, oota, aga... Jaa, sibul on vahva. Oota, ma kõigepealt kurnan oma, siin on mul niisugune... Lauvesi tead, planseeritud tead.
Meest oli metsa ainult ühtede näpitsalt. Ma võtsin ühed kaasa, sa ei võtnud ühtegi paari kaasa. Aga saaks võid tulla, sa oled pikem mees ka, sul on löö peal niimoodi neli tükki. Palun. Tänan. Oi, ja... tomatid on, oi kui jaad, need lähevad välja. Ja põhimõtteliselt ma siis lihtsalt nükses võises vees planseerisin ära, siis on noor värske Hiina kapsas leidsime poest. Ja... Ma varastan sulle tomat võib. No võta, võta. Ja. No? Ai, kus sa sobis nii hästi siia peal. Jah, Priit, põhimõtteliselt nii nagu me üldse tulime, siis Priit hakkas Hiina kapsast korjama ja siis planseeris lihtsalt selle ära veises. Või veeses. Veises, jah. Jah. Nii nagu tavaliselt tehakse metsas. Et normaalsed inimesed otsivad oblikaid, aga Priit lehidis Hiina kapsast. Nii. Priidu käest õppisin, et toit on alati kena, kui tal on täpid peal. Tegid kolm mega täppi või? Tegin täpid peale. Ossa kuri. Kuule, aga see näeb väga sepp välja. Tulime loomi toitma, aga näed, kõht läks tühjaks. Ja kujutan nüüd ette seda ülihea Valpolicellaga Livikolt. Ei, ma tegin. Nautida. Ja sinu see peekonisibul näeb ka tegelikult. Väga raju välja, aga näed, ma leidsin siit veel üks tikk, sa tegid nagu neid pinuga, et järsku juhuks kui ära kaob, on ju. Kasutan selle veel siin. See oli küll selle jaoks, et siis kui me nälga jääme, et siis selle puhkpissiga me saame vähemalt söödud. Ma mõtlesin, et siis tuleb nagu see ära süüa, et parem suurem nälga. Okei, sellised meie lihad siis täna, vasse kuusse, siakaela karbonaad, ürdise kuuga. Ja mis seal muud kui? Lihvideni.